E te iwi, kua tae mai te kaiārahi i te rōpū Mana, a Hone Harawira ki te matapaki i ngā take nui o te wā. Tēnā koe e Ngāi Takoto. Tēnā hoki koe e hoa. E hoa, ngā Māori kei ngā whare herehere manene ki roto Ahitereiria, me aha e tātou tērā hunga? Āpōpō haere mai ana tō rātou Pirimia, Malcolm Turnbull ki Pōneke. E tika ana kia, kia mauhere mātou i a ia, kia, kia hakawātea i wā tātou whanaunga, kia tuku wā tātou whanaunga kia hoki mai ki te kāinga, kia mōhio ai ia he aha te mamae kei roto i wā tātou whānau. Mauhere i a ia ki roto i te paremata me te kōrero e kore koe e wā, e hakawātea tae atu ki te wā hoki mai wā mātou nei whanaunga ki te kāinga. He aha ngā kōrero o ngā whānau o tērā hunga ki a koe? He pērā rawa te kino o te noho ki roto i te, i ērā whare herehere? Tangi ana pau te kaha i te mea kore taea e rātou te kōrero ki a rātou, te kite i a rātou, horekau he rōia, horekau he tangata tae atu te haere ki taua, taua wāhi Christmas Island, ā, e tangi ana te ngākau o tērā, o ngā whānau katoa o ēnā, o ēnā tangata ko Mauere. E hoa, kei te raru hoki ngā kura noho Māori i ēnei rā. I haere koe ki Tīpene, tērā o ngā kura rongonui, kua katia tērā. Ināianei, kei te katia te Kura Kōhine Māori o Turakina, kei te raruraru anō hoki a Hato Pētara. Ki ō whakaaro me aha, me aha tātou e ora tonu ai ēnei kura rongonui o tātou? Tuatahi, aroha nau ki ngā whānau me ngā tauira o aua kura. Tū atu, ka hoki mahara atu ki te kōrero o Brown Tūrei me tōna whakapāha mai ki ngā whānau me ngā tauira o Tīpene i te wā e kati ana tō mātou nei kura. Engari ko te mea nui kia karanga hui mō aua whānau o Hato Pētera, o Turakina, mā rātou hei kōrero he aha te hua, he aha te wawata mō ā mātou nei tauira mō ngā rā kei te haere mai. Mēnā tērā kia tū tonu te kura, Kia kaha koutou te whawhai, te whai i ngā, i ngā oranga. Mēnā e kore, me katia. Nō ngā hāhi te hē? Tētahi wāhanga rānei o te hē? Tētahi, tētahi wāhanga anake. Ehara i te mea nā rātou te katoa o aua, o aua mamae. Engari, nā ngā hāhi i tīmatangia ai tēnei hīkoi, ā, e tika ana kia, kia hoki mai anō ngā hāhi ki ngā whānau i tēnei wā hei tautoko i te oranga o ngā kura nei. Ko te TPP hoki kei te pori o te ngutu i ēnei rā nei. Nā, hei tā te kāwanatanga e kore te Tiriti o Waitangi me tōna mana e raruraru i raro i ngā whakaritenga o tēnei whakaaetanga tauhokohoko nei te TPP, engari kāre koe i te tino whakapono ki tērā, nē rā, he aha i kore ai? I te mea katahi anō ko kitea mātou i tētahi, tērā wāhanga o te TPPA, and e mea ana te Kāwanatanga i roto i taua kōrero, horekau he tino tautoko mō te Tiriti o Waitangi. Ko mōhio kē rātou, ko kore take rawa te, te tautoko o te TPPA ki tō mātou nei Tiriti o Waitangi. Nō reira kei te rūkahu te Kāwanatanga? Tū atu, Anō? tū mai. Tū atu, tū mai, aha. Me te mate whakamomori, e hoa, koinei te kaupapa whakamutunga, wā poto noa iho e toe ana ki a tāua, engari te mate whakamomori nei, whakahaerehia ai he hīkoi i roto i Te Tai Tokerau mō tēnei kaupapa. He aha te, he aha te raru e hoa, he aha tātou e whai nei i tēnei huarahi ki te whakamomori? Hakoa, he aha te raru, me kaua tātou e noho wahangū. Kōrero ki te ao, ki ngā ao pāpāho, hakoa me ana te ture kia kaua. Me kōrero, me aroha ki wā mātou nei tamariki mokopuna, ngā whānau katoa, kia hikitia i roto i te pani me te rawakore, kia kite ai rātou he hua mō rātou ā ngā rā ki te haere mai. Hore, hara i te mea he, he, he mate kei mua, engari he hua. Rawe Hone, pai tonu te kōrero ki a koe e hoa, tēnā koe. Kia ora rā. Kia ora rā.